á þetta? Þetta var líka svona hjá mér. Það gott að þessu. Þetta gerir þetta gott. Þetta er þetta, maður. Hérna, gæti þetta. Pröfa þetta bara. Og verður freðin. Allt verður að setja þetta upp í því. Okay. Freðin. Einn töff. Byrjum að því. Kom. Já. Einn í viðbúð. Einn í viðbúð. Ég er svo ánægður með þig. Ég er gífurlega ánægður með þig. Já. Super.